Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ meˍ ha pa 20 nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ ve awˬ nyi shawˍ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 10. Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 10. Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ henˇ chehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ chehˇ maˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ. Awˬ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'o, Aˍsuˇriˆ chaw hui bawˆ yuˬ k'ai leh, awˬ hawˉ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'o, Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ bawˆ yuˬ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw maˇ maˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, chaw pawˇ chaw sha teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ te luˬ taˉ leh, Yuˇdaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ciˍ g'a te ve 70 hk'awꞈ hpaˆ la ve awˬ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ htaꞈ Paˇshaˇ k'awꞈ bawˆ g'aˇ leh, Paˇshaˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la ve awˬ yanˇ, Paˇshaˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ liˇ teˇ maˬ teh taˍ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ chaw shu htaꞈ bawˆ leh g'aˇ leh hpehˇ laˬ ve hk'a peu-eˬ a shu yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ-e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ liˇ teˇ maˬ teh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, BC 538 hk'awꞈ, Paˇshaˇ jawˇmawˇ Kuˇruˆ awˬ co-e htaˇ, Baˍbuˍlonˍ lo shiˍ k'ai taˍ ve, hpeh k'ai taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ moˍ, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ hoˉ te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ la leh bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu te ve yoˬ. BC 458 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ, Paˇshaˇ jawˇmawˇ Aˍtaˍzeˍziˆ jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ chaw suhˍ hiˉ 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 g'aˇ shiˍ veu leh, teˇ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve yoˬ. BC 445 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Paˇshaˇ jawˇmawˇ Aˍtaˍzeˍziˆ lehˬ, Neˍhaˍmiˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh leh, laˇ venˇ htaꞈ gu kawˍ leh venˇ htaꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ leh Neˍhaˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ, paw hkuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ yawˇ htaꞈ hpeh k'ai htaˇ kaꞈ paw hkuˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yawˇ ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ bon yehˬ lo tuˉ tanˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te ve. Chi pa taw yawˇ tuˉ tanˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ yawˇ bon yehˬ maˇ cawˬ, tuˉ tanˇ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le, Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ henˇ chehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ maˍ piˇ ve. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw ve henˇ yuˬ ve, te k'o yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha awˬ Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ cuˇ leh, Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ 70 hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a te ve, Paˇshaˇ chaw k'awꞈ g'aˇ la htaˇ yawˇ hui mvuhˇmiˬ lo g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve. Awˬ yanˇ awˬ kaˍ chi hk'o Iˉsaˍreˍlaˆ aˬ htoꞈ ma te le, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve henˇ ve leh maˍ ve htaꞈ tiˉ te chehˇ ve yoˬ. Chaw Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ k'awꞈ gu taˍ ve bon yehˬ chi htaꞈ awˬ hkiˉ k'awꞈ gu shawˍ tuˬ, oˇ ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ bon yehˬ hk'aw shi teˇ hpaˍ k'awꞈ te keu tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ hpu shi hk'a biˇ yuˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw suhˍ hiˉ hiˉ g'aˇ hk'e yawˇ shiˍ k'awꞈ la kaꞈ, chaw chi ma ma ve shiˍ leh mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ htaꞈ g'a hpanˍ tuˬ awˬ pon, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ lawˬ. Yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shiˍ k'awꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo bon hpawˇ shiˉ hpawˇ awˬ hoˉ naˬ te ve chaw teˇ hpaˍ chi, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi buiˇshaˆaˉnaˆ chaw yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh te chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ yawˇ caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, yawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve pa taw, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ leh nyi ma k'awꞈ pa la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Neˍhaˍmiˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw maˍ ve chaw teˇ nyi ve hkawꞈ naˍ riˍ le, suhˍ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw maˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve, g'aw ve, henˇ yuˬ ve, maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve pa taw, shu mvuhˇ shu miˬ lo shu ceˬ te k'awꞈ la ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve Eˇzaˍraˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve co ha awˬ pon awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ gaˇ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ ve k'oˆ ve lehˬ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇzaˍraˆ lehˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve, henˇ ve, maˍ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ pa taw, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ, Liꞈ hpu maˍ paˍ, bon maˍ puiˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ teˇ nyi le le g'aw henˇ chehˇ ve, ca taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh hpeuꞈ maw piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Ca taw ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw henˇ leh maˍ ve maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ tuˬ ve awˬ lawn ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Ca pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh henˇ ve teˇ ceuˬ chi, bon hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu htaꞈ maˇ cuˇ leh co ha awˬ g'aˇ cawˬ la maˇ g'a. G'uiˬsha maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ la maˇ g'a. Ca pa taw, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw puiˉ puiˉ, liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e dawˇ pawˍ laˇ ve k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ca dawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ k'o, G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, paw la ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ pon cuˇ g'uiˬ lehˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ e ve cuˇ maˇ g'a dawˬ k'o kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve nuˇ cuˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh taw ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ pon cuˇ g'uiˬ lehˬ yawˇ awˬ pon caˇ tuˬ lonˉ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon co ha teꞈ ve, chaw co ha teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon co ha ve caˇ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu yoˬ. Chi pa taw chi ve htaꞈ maˇ caˇ maˇ dawˬ leh uiˍ la tuˬ, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'aw na leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ chehˇ ve chaw, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le hpehꞈ leh, awˬ hpaꞈ g'aꞈ nawˉ lehˬ cawˬ leh awˬ yanˇ daꞈ k'o awˬ veˆ veˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ taw le le lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve le le hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, chaw chi ma htaꞈ shiˍ k'awꞈ la ve lehˬ, maꞈ moˍ maꞈ yaˇ hk'a biˇ yaꞈ cuˇ leh, maˇ hkawˇ k'o loˍ choˬ yeˇ naˉ, hk'a dehꞈ shaw ve awˬ hk'aw lo shiˍ k'oˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chi yonˍ ve pa taw, yawˇ caˇ tuˬ ce bon lawˬ leh, chaw moˍ chaw cuˇ chi ma ve htaꞈ shiˍ k'awꞈ la ve chaw, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ te leh k'awꞈ la gaˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve mehˍ. Liꞈ maˍ ve, shaˉ naˉ kanˉ te ve, bawˇ le shaˍ lo kanˉ te ve, caˇ tuˬ te hawˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, ti caˇ hk'a caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, shu ciˍ te caˇ ve, g'a hpfuhˇ g'a tuˬ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ kaꞈ hk'a te kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui awˬ paw leˬ meh leˬ lawˇ paˇ teˇ hpaˍ te laˇ k'o g'a ve, yawˇ hui cuˇ k'o hpehꞈ ve dawˇ ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh te, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ aˉ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te hawˇ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ te kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo te k'ai. Oˇ hk'e te k'o ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ cawˬ puiˉ kaꞈ ponˬ tuˬ G'uiˬsha yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ te laˇ tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo tawˍ taˍ ve htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ te. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo taˇ te k'oˆ ve htaꞈ k'o maˇ te, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw te k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ taˇ heuˆ k'oˆ a ve kaꞈ heuˆ hpoˆ a ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ. Chi pa taw yawˇ k'oˆ kaˇ te k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ nyi ma k'awꞈ pa la leh G'uiˬsha hkawˇ k'awꞈ na yuˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ jaˇ pa jaˇ-oˬ. Chaw chawˇ chaweh ve yoˬ ehˍ neˬ le. Yehˬ k'a ca kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw chawˇ chaweh yoˬ ehˍ. Yawˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yoˬ ve, ngaˬ kaꞈ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve, chaw maˇ shuˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ehˍ. Awˬ liˇ oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ maˇ shuˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ehˍ. Mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ehˍ tehꞈ ngaˬ hui a chi hk'e dawˇ leh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve teˇ k'o, taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve htaꞈ maˇ g'a taˆ tuˬ, hpaˍ shaˍ maˇ hawˍ ve htaꞈ yehˬ k'a maˇ g'a ca tuˬ, g'a ca taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ a shu yawˇ ve awˬ miˇ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ teꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ Liꞈ hpu a ceh tiˉ cuˇ leh Liꞈ hpu hk'a tiˉ k'ai chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ e, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ e, hk'aˬ hk'e te uiˍ laˇ e, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve teˇ te chehˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te cha teˇ ca hpehꞈ g'a tehꞈ ngaˬ hui chaw laiˉ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ leuˉ teˇ maˬ kaꞈ taˇ te. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui na yuˬ leh Liꞈ hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve k'o, awˬ leuˉ G'uiˬsha te laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le yonˍ ve awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui hk'a lehˬ haꞈ yuˬ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve hk'e ngaˬ hui yonˍ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw beˇ maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇzaˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw leh maˍ piˇ chehˇ ve, awˬ yanˇ maˇ chaweh yawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ ve pa taw, yawˇ lehˬ shiˍ ve puiˉ ve chaw hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ piˇ leh maˇ henˇ k'o, maˇ shiˍ g'a. Liꞈ hpu htaꞈ maˇ maˇ g'aw ve, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ maˇ henˇ yuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ maˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon, ngaˬ hui shiˍ la puiˉ la ceuˬ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha awˬ pon yoˬ law k'o, Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'aw ve, laiˉ bon hkawˇ htaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ na leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui te htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ ve teˇ maˬ lehˬ, leuˉ leh yawˇ awˬ pon uiˍ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ maˇ chaweh k'awꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. A pehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, shu ceˬ g'a te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu piˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ la leh, bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu te taˍ ve htaꞈ awˬ hkiˉ k'awꞈ gu shawˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ maˇ jehˇ k'awꞈ maˍ piˇ sheˍ piˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la taˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ tawˆ laˇ ve htaꞈ teˇ geh g'a g'aw g'a henˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve co ha awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve henˇ ve na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ geh ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ yawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ pawehˇ maˇ na kaˇ pawehˇ ngaˬ hui maˇ te hpehꞈ tuˬ, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw meuˇ g'uiˬ ha tehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve leh, haꞈ g'awˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ htaw maˇ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, k'aw ehˍ k'aˉ ehˍ, freedom hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a leh g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e, nyiˇ tiˍ hawˆ tiˍ taˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui te kuiˬ kanˉ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve a leh, awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'a G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hteˇ ve cawˇ ve k'awꞈ huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve leh henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, taˆ tuˬ hawˍ ve yehˬ k'a k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ-oˆ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ shaˍ a loˍ te leh caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve, caˇ yeˇ dawˬ yeˇ kuiˉ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ponˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ hk'aw lo k'o, k'awꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ kaꞈ g'a te ve laˇ ve laˇ, dawˇ sha gaˇ sha kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ g'a te laˇ. Hk'aˬ lo teˇ kaꞈ g'a te ve htawˇ, chi htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ ha lehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'aˬ lo ngaˬ k'ai ve htawˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yawˇ maˇ g'a caˇ shehˍ hpaˇ k'o, ngaˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ kaꞈ le lo mvuhˇ naw hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve, choˬ kaˬ lo yawˇ ve laꞈ ka g'a taˇ htawˇ, ngaˬ ha lehˬ te tuˬ yoˬ. Bon hk'aw hk'oˆ leh teˇ kaꞈ le lo ngaˬ kaꞈ g'a te ve laˇ ve laˇ, venˇbaˆ naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ ve chaw geh ngaˬ g'a k'ai ve laˇ. Hk'aˬ lo teˇ kaꞈ g'a k'ai ve htawˇ, ngaˬ nyi ma maˇ luˬ taˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ ha lehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'aˬ lo ngaˬ k'ai ve htawˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ g'a caˇ shehˍ hpaˇ k'o, ngaˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ kaꞈ le lo mvuhˇ naw hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve, choˬ kaˬ lo yawˇ ve laꞈ ka g'a taˇ htawˇ, ngaˬ ha lehˬ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ htaˇ, ngaˬ ha lehˬ te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ tcuh laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hk'a dehꞈ te tuˬ yoˬ. G'a k'ai g'a chehˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, choˬ kaˬ oˇ kaˬ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ ha lehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'aˬ lo ngaˬ k'ai ve htawˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ g'a caˇ shehˍ hpaˇ k'o, ngaˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ kaꞈ le lo mvuhˇ naw hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve, choˬ kaˬ lo yawˇ ve laꞈ